Ütökünden kündü kök ekranlığına göre açılır, aracından isteyeçiler, epirge Time Out partiyine biri, ona gitaççı Nikolay Bestinev, bugün bir bir kamerli yoktarı rejissiyordur Nikolay Pselepsov Aydın, onunla Мария Новгородова. Де бүгін олыс интригеней темаға капсет яқпет, ол күрді бігі студия бітігір. Бір чағы бұға де, бұ, мән қаңалас ұлуғын қара нәхелеген олықты ақтыра, күтті ақтыра. Бұ нәхелег, қара нәхелеге республика үрдінен бір самай спортивный нәхелег бұғытынан білілер. Онан ұтуғы бұманна кенілер ұбаста бұла ветеранлары, кент тұттар спортсменлары. Оны тұн бұ историяны сағағадар ұтық жондыра бары кәлін еға. Бұ қарын әхелеген олығын жағын кент тұттудың, оны тұн бүйін үтін, харсыңғытын еға кәпсияқтыра. Онын бір часы ұстата бігінікті бірге болын, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан бәйіғіт бағағана ағытын, әбәтір ұйтығыларғытын терде қытыншы. Жәк сағылық бұт ініне мен бастықы чағым ғалжеттерін көтті білейіндерем. Ол күрдік бігеға манна бұ қаран әхелеген бағылығы Дарибанымды Назарова кәлін олырыр. Оны тағынан Сағар Республикан физическе культураға үтуелі ақ үләйетті Афанасий Илларионов, сөп, онына Александр Сидоров, бұл жынан тігер республика чемпиона, мән қаңылас ұлығын тренері болыр. Афанасий Лорионов өтті бігесі Российская Федерация Нұр Отын өреғалейтін бұшотта өлігеті бұғытынан білебіт. Сөп, онына бігеға бұ Николай Дешковский келен олар, оғыларға боксаға республика чемпиона, кені бұ боксаға дейдің туғынан кәпсеге ақарын әйлігі. Де, бастығы тұлы бігін Дарьяванына берегі өт. Өтекілінен радионан, оның телевизордан көрәтшілер, бейін әйлік бейді, мәне қаңылас ұлығығар бір қыржағысын әйлігінен білілер, бұйыл 315 сыл бұтын, түрттен мепет 315 сылын ұлары ұлары бұт, ол чәршетінен бейін әйлік бейдігер тоқ бартыр әнді бі барта баралар, оны бүгін бейіға оның керен ұлары бұт. Бейін әйлік бейді қыржық спорт. Спорту сүрдан сәңәрер, спортынан жарықтанар, спорт арас көріңнері барты бейін әйлік біт жоны әргеті жарықтаналар көріңнінен. Оны тұн бүгін әйі істек қыт, оны бейі бұ үбілейді ақсыл бұтығар бұт өтті омына кенеге таарды бұт. Бұ кенеге бұтығар бастығы... Бұл әлілер? Бұ бастығы тұмығар бейге әйлік біт жоны әргеті төрітчілерін түйінші 637 сылттан бәрт қара бейген әйлік біт аға ұғын байыводата, халай ашыта, ұрақтағы кәлін налог төлі әбітін тұғынан бұл саға национальный государственный архивығар документ бар, ол антынылы бейге бұл әйлік біт төріттеметін білетті біт. Ол документынан сілдетәнімен бейге жоммұт, кенілер қасымы үйетағы жоны сәргеті қаған түрі біттірі, түйін ақты ақтыра, қанлық аластарды ақтыра барыты бар. Нәйлік біт территорията ол сағына қанлық нәйліктергі тәрі бұсаған сытара. Үшігей байтық барыта бұ бастықы тоңға кейді. 200 тоңға бұ бігеге жа нәйлік біт тәрілтелдерін историята, онны спорт бұт, барыта керен тұралар. Үйіз тоңыз бігеге нәйлік біт ағауыстыра, оны түрдіз сәрігі нәйлік күттіғді. Наға шүгай, дерің үсқоғанына кенігелер тақсы бұттырыпті, әттәхиінна, көрігіді наға шүгай, оны құрып қадамы ұлы шүгай біліктірге, біліктілігі. Сөп, халғы бейтілі бұл Апанаси, ұбасты бұл Апанаси үлір үнің кемері біт, жәкені білген кәпсияға, қара нәйлігерде спорт тоғы жөз ұллаққа қараға спортивді лисе тәрілі біті. Үйденеттен ұлы салтата ұчыларға ұлы тұрбалайға әскері әбін Василий Васильевич үйріқ управленетін ұчытыға нәшәлінігі Аполло Михайлович Попов бізге әті бітін ұлынан лисе тәрілі біт. Амастан лисе ұлылар бітір бастықы Қыздық ұл бұтығар 200 ұтычығы үйрені көтбіті ұлыз арас нәйлектеріттен, ұсқолыларыттан. Бейге ұтты сүрінден, тұстуынан, болсынан, чапсикалесі атлетиканан, сақалы атағуан юларынан, ұстыл тенгейінен, дубатынан,
олой жарықтан келем арбықпайды. Онтан, 2-3 сылларыттан ағанта сұғыстынары бұл баққа республика арас орионарыттан. Емей олар кәлер бол бұттара. Оны бейгеттон, амастан бейге ағалар бұтығар қандықтан тренатат оқта хуғаты, бейге спортивен зала бұтта хуғаты, оғынан бараттан очатауғы сенсепті бейген бейге ғаларынан олару дүйерені. Семейный тип так интернат это интернат там потому что только он без алта он не интернат а мы олар яларнан без алта лы агасты ого оларн юре митре он так как никто интернат ян то там мы спортзал им бар була то на оларин все так условия терли нади а жерге та олар бол бутра а то харане лига только да гане спортка это традициялар да о курдук тенче то осус Түйден алтта түйден әтті ғыларға Сақарин республиканский спартакиадаларға бейін әнелік пен жонуру әмек құтытыла бұттыра. Ол күддік, оның әрейтті саңа көлбейт ұбайды бұратты Эфиремун Алексей Лукиндар оны күтті бұттыра. Икен ата қуаны түгір республикан меселес біттіра. Оны волейболға бұл Алексей Лукин ұлыс қамандаты қалайан. Оны волейболға тұн Наулхан сетилер оогатаг номер эмие очтоор жончен сетилект кемскеветтер. Биятон биулуске экен туттабыт никете көбүшүн начыбынан. Так не тегече тосу биян Аллахка стайнатнан кин скутурундай гөздасымны инсулке верне барбыта. Да онун боллаганы биян төс Аллахка кине үрөм битерен келем барат. Саха хергер спорт сайдытыгар Олыс олған қылады келдер, бет көздасымен дешені бекеліне атты бұд. Сөп, халғы бұры қабу, қаран әхелеге әтергәлі әлбәқті жоңға де, бұ кәлінгі ғыларға боксанан әлбәқті білдер болықта тоғайда Василий Горов, атыр бұд беге, боксер бұд кену бая, Николай Егора, бұ Россия чемпионыра, аңды үйдіға күтті, местелігін, Европаны көйен. Бу хакабат атын арсарга атады буттара оны тахана үсе айттал диаканат ди онын же бокса хайдырын туна тека кесиб көйбө деби Николай Дешковский өтө күннен менде радионы онын телевизор көрөчүлөр би нейле като бокса бу улус бутор биен силерге хайдыр аттан караманны гиттан разу тон үлөлөгөн жартанан уна курак тейлерге кыттан кирем арбыттар о курдук Бияқа бетеран боксердар Владимир Дмитриев бар, Василий Иванов, оны ойды бұратты, Александр, оны Михаил Николаевтар балыр. Онтан бұл кәлін спорт лисе бұл бұдың кәліне 94 ұлақтан Петров Афанасий Федорович бұдың нақты жарттан бар бұда. Онына тұн жой базы бар болан. Жарттыр болған оның бұл қарын әлеген ұлық тақтыры үш өйдік жарттан бұттыры. Сөй, оның түбі кәлінге айталылақ тақтықтыра дейді? Кәлін түбі Азия ғылыр ауынюға кетігінші оның кәлілаққа бір кластан үс оға чемпион атын үхіппеттірі Азия ғылыр өтіміздің ұрындай ауынюға. Айтал Дьяконов, Афанасьев, Михаил Плотников, Кеша. На чего иди? Бир не хилектен, де? Бир класс. Бир класс, да. На чего иди? Сеп, вот на тон, кендики бухлерга там, ви умного пытат, кеме Василий Егоров пытат, там, жарктанан, бубилин, олох, чупчалга, жар, ама, Россияга, анны, дубилдер, боксер болла. Он, кеме, уваят, там, Николай Егоров. Сөп, өсті бейі қаманына Александр Сидоров бар, де бұл жынан түйге бейті республика чемпионына, білген мәң қаласқа бұл жынан түй тренері де, де бұл жынан түй хайды тақайды дағай. Та, тім бәйім қарағал ұрауын, үкі ғыла ата бейі қадар еуаны бұл бейі ғылаба бұл тирің ұрын бір біті, ағайық үш местелек төткей мақтал бұдың ғыры қоқ, үшігі үшігі бай тирен ғылдың ұнтыда төменте, ұнтыда тақы оғыны қара ғылырын жеріктейбін, ұнтыда маяға мен жеріктейбін. Ұнтыда бұл қараттан мұллағына ғылырғы бір
хакари мастерин толорду бут был бир кандидат мастера спорта толорда вонатан вонтан такал разрядниктер толорду видите икел игер индигене сөп икел игер ди эти фирбара эльбагат кадет тайдагат мына рекордсмен. Так, он там был, она, эти, был манчара, он не тур команда на то улучшит бастата. Он эти бинели пит олро, он на джанра, эти не тюкюс поллар, мин олум Гаврил Сидоров, эти манчары, а они ларни китовил лях чемпионе. Рекордсмена, он на там был вис место было. Так, он там Айта Колесова, Куропатка ден көрінгі бастатылар. Никифоров, Ибан, білген, ат сүрдетер білген, манна мехотор кирия, кенеме чемпион. Так, Саины Горова мастеры толар бұд айти манчарыға, етінен тұқ бұд, хен әдбәқ сетейлер бұд. Молодец ты. Дариман, на кусте ауле баратурары бұд, оны бұл сені, қандық көріңдері, хайындары хай жағатай, қараны елеге қастыр енер бары, ұстатына иде, оны спортивный объекты күттіңі. Отын бі нехілік бітігер табасына транспортивіне бек біттен чіпчал Василий Егоров атының спорт комплекс тақ біт. Түйтей жаланын тұттар бұп біт. Екі түйінші оны ағасыллаққа үліға кел біті. Оны тұн білеген екі түйінші үлбіғалаққа школа тұттар бұп біт. Бұ националы проегінің тұтылды бұта. Бұ манна проегінің оңырғы. Спортзалын эти спортивный тох профессиональный зал проектный орбут онан улахан эти традиционный школа залдардан улахан вот онан тон бияха дигинен кырдык бу сүрдө хабак тренингтер үлөлөр анна кенлер бары мен хаңлас улугун спорт комитетин ийинен биле штаты ланнар жаллар. Тон тустуктар баллар, боксердар баллар, бо ытыг бар, чепчек атлетика бар. Монна тон хабылы хамыска бар бияха. Волейбол бар, оқса бар, чек итинник сүрдә халбах. Оны тон республика судьялары баллар, билин келин әмекеленнер кепсехтары. Эти көрінгерге тәтерер, онына сөйелер. Сөп, мақтау, бейребет екеште әгірде бейеқа онына тұстуқтар, бейлер атыр бұд, де спортсмендер керектері, онын қандады ратыман, білген көк ғаз тоқта болға бар бұд, ол көнінтен кәпсетей бітен, сал ғақ бұд оғдыр. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, тайм-аут бері бейдің үретін салғыр. Де, екіз түйім әқпетігер бейеқі, бұ қаран әхіл егер итілілен әтергерлі ұлыған спортсмен бол бұд. Олаттар кәлілер әлбәқ жонлары көрәңгіт білергіп бұлы. Ол күрдік манна Нұроттарик Ла-класта спорт мастері Александр Птицын, манна топы береме оларға көй бұд бұратты бұ егірі Петр ұн Алексей Бриндан араба. Әнер сегінде, Алексей ұн Петр Капулоптыр кәлелер, Айсен бұны құрап бар, Россия перезері, Россия қайылаға, оны тағанан ойгулан еб оны білген бұлырын ұнтын Россия сүймірдеме қаманы теркейл біте, Россия бәс месті болан. Оны ұнтын бұ өсті дағаны әтергелі кейі чаға бұға кәпсен сөп, қас кейі маңны, қас мастар, қас Россия перезері итілден тақсы бұтын, маңны тұн бұл Филиппов Якоб, Якоб Левич туға өңгөте ұлған болақта. Те, онын бастығы тұлы бейге Александр Петицинге бері біт, те кәпсе, бәен хағана қайдақ берім біккені, ән хағана кім нәқ де бұл қара спортивный скулатығар берім біттірей. Өте Тобіхі лісей арылаты кәне кейбі біт, әйте 1994 сыллаққа арай біттіра. Афанасий Петрович сыллар еніп, сүйрен көтен ұлғыст, мәң қаңластан, тас ұлғыстартан ұзборнай оғалар кәл біттіра. Хатта ұжы әтегілі 900 класқа ұлыған оғалар кәліқтірі. Результат тақтыры енден қомиталанылан. Тобіхі класқа 13 ұлғы үйірімді, оны бей күрста дейбіт. Оны хүй болан үйірімі бет. Таман бастықына орғы әлбіға дейбет.
от учебки где-то была, он там сыйлан, осколно вон берегу тебе бедер вон испугу. А ну кантон ангара то структура это, это барлары на ты ларбат не вин, вон на топа. Тренер бит Яков Яковлевич, Андриан Аркадьевич улетел ровно лисеяр латинка, но на какие битра, а так баштаки тренером хоравку улетел, тастыги Аркадий Николаевич. Кинини батихан нахра үйрәмәтем, маяга үйрәмәтем, мая интернат школаты әрәмә үйрәмәтем, онна бир сыл үйрәмәтем оруына. Атак ол инне нахра түйет сыл, онны көддік. Онна то, ты спортивна школа оланты бихе бастығы бұпыштар бұд. Тоғын түйкарылы бұда, тоғын алтыға бихе уже онус он бирес ола алық бұд. Негінан екі хылыш бейдан үйрәмәтем. Онна то, бастығы бұпыш болар бұдеттан үйрәмәт. Первые ласточки, которые была хотя то, и кис выпустер, эким нах Хакараб Сергей Охлоков Федя Индия мету штуку отрбалар, он то не хис выпуст бу Брызгалов Александр дахкалел дарета. Дарет тело беге Александр Брызгалов кюребет, ага, бен вернее же будет кемнерген, ахтам сана нас. То ты куйнен, бен бу толкем не были харта спортивный лицей был, ага, он но это с класса кельбите. Бигла на онно холбор бигемиятон асано класпет туструктурата ал кудук бигене гытта үйрәмәте биге хагынак биге бастыкы тохлар булыпча первенство России Ярославльгы булбот Россия первенство кемнен Нестроев Василий беҗме уның кытыры барын бастау опыт бастык он тонҗа он то сказал, мы тогда его курдук был, то что кине, это то вот так нам были, то бегали, мы тогда утром то такие, кидь кинь тут утром утром вот их на Дмитрий Иванович пар, кине были, мы ехали не то багалык на лихидер, он ну куда он на то были, бегали где-то время, каменерга то, бо бегали вот на ними где-то Алексей Яволовская, Станислав Семенов, Максим Забровская, подворник. Это стан бедренный мекем не решили кисать утра. Вот, а то он кирка его кетер было хотя бы хекем верный ходер комитет был уйд работ. Арсенал в те же навык то, который бир команда была мастать бы. Альбахта это федерация кубагар, это молодежь республика тигар улхан джонга дагана. На кухонно кота бака кисать вид. Он этот эти бары то была школа, то хотя он некий не это волар, не был он так урюем мут, олором мнян, директа вытер он этот, а это не это, какие он работа. Ну пулай, блин, да он махт на ханги пулай. Ну. Дере дере вот тарга, бу это гал бастаку, харангачлары идти бити, он там где блин блин, это гал когда дахтереттен, бу латахтерлы хара спортивная школа тигерли веремет бу Алексей Капуловка берехайин Алексей ан касыл дахы калбекени бен тускуна ту кирти кепсе хана тере биволлана мегаласка хране хара нелегер буллана кетинча уаллаха гайпет бу брапнан петелин якав якович тавда филиппов такинеме бета элехме ме бидер билдеремне лахпет хороден хороттан харага хороттан хара کتین چو وانگه کرپت اول نیم میاد دکل دیوپت چی کس کلاس کولا من تان یشیوی بترم برن تردش که تو خخره اگر بپت وات اونا خس علته هولیرن نیوید علته هول دیه دیو کرد خس کلاس تن خس کلاس کلا تردش تردش تن تخصو تخصص که باست کدر کتیار خلا برد وقت بوده کی بتاخت بوده لخندک توستونن آتر بتوانند بلاختی. نه تا نک با. الیخ می‌می راه دیده. آن نتوخت بلیت کرختی هوخیم. لین وات. و این آن کلاس نیک تربت. عصی نمی بیر بیر کلاس کیور می‌پس. آن تا چه تخصصی بدرم می. تا وپس نیپ با تخبت تخصص کن نه ما کارکا اوتیلیش الیمپیسک رزرو کل کل می‌پس. وات تا آن دیده نو کارگاه ویر نه دم ماست آوردم. وات. Европа на меня надо. Ох, Ворга. Ворга. Все, держи айсен, кепсере. Эмбен, эджиган, тентер тэхэнди. Кайдах кэлбэкэнэ, дэ, карага.
Была на Икитинчо он бирла хакал бичим. Хангаджил Икитинчо он хл Хангаджил кентен он бирл была я он накал бичим тюрдис класска. Манна была на мин. Бен кантин тюртахне. Бен мечгантин тюртахпе. Кани деревнени. Эчгант бета. Бета же. Майяга была на агам юрнен юта. Ано ол дядяларым болла ана каяннар ол карагы пытыра. Төрдүс классыка бидим. Неме во алты ыл Лешалах петенегитте үйрөнбүдим. Анан жамын Россия баштабыдым перимга. Тупиковая Россия. 2014 ылла калады. Карагы үйрөнөн жамын. Муну атта республикаларга баштабыдым. Анан карагы үйрөнөн жан. Анан Туйгулан койту калбыта. Биттен койту калбыта хасыл. Бастан маяга жертамыта. Жара уйгулан капсаре манна бекет микрофонга. Хас хантан калбы ханта төрөттө акыны. Бен денскеттен төрөттө акын. Чамча эндиремлерден. Чамча эндирем. Тен ием карат такпынан подругатыга күлөдө буда. Онны мини жар буда. Антан анна демин мин мен нахал кроши вер нахал дептер. Келем бар. Күлди келем бар хала хам. Аннас тату нахжак мен жаман жартан жарып кер деп будум. Бастан бокса кирар мудум. Антан тох кроши сентябрга кикалар дептер. Анна эти ту сентябрга ду кадас падам нара ту барта. Анна кирен хал будум. Ким бар анна Захара Пандриан Аркадьевич, анна Тастин Аркадий Николаевич. Киндер жарта утроста мин, онтон бирел онна жарта мутым бая, юрым бутым, онтон бэс класска тоқа қара десе ерка бітірі мин, тон ол интернатка кей бутым, тастын арка айни клаш, әмек өспетенна, онтон бэстен тоқсыз класклы ерм бутым, онтон бұттарден бары тәңе кей бұт орға. Бұча қасыл бүрінден қараға? Қарғар төтіл ма? Төтіл, аға. Мая бірілген. Бұлырын де әлбәқ сүймерді дептір астынды, Россия сборының күтті. Де әбіліннің деген атын? Тан әбілі бар бұ, өйерінді сен бұдан бар бұ. Лидердері күтті жаттан әдерім болыңын. Бары балдар лидердер. Оннатын бұл ғылғат туақсалылары сұрықтыры тұрырған бәлінің? Арсия болықтақ, оған жаңға ұнына өже медалиен кірсеқа. Жәрі, Алешалақ пейте, еге бұйыл ерегенге де еңгіттен әлбаға көп-көп бітері де? Алеша кәтті батаған де? Коронавирустан де? Әддіна кәтті батаған. Білген қайдағай болығын? Білген үші бұл білген ұзбор болы тұрар, триумфқа. Ағайрын сүймердеме қаланында. Уже екіс неделе өт болы тұрар. Бұл білген майыға студенттер ресейлер қатықтақ бұд. Ол нәбілімден әдді бұд. Онтан ол деген Россияға да түйіне бет. Де, тұқылдары тұрар оған. Жәңіктер бақ, егіттен әлбаға көтелдер, де, ақайыра барды. То білейін, өре Россия бастыр, та өре бастырығын тұқ тұрар әдді бет. Сәл, оны күнін тұқ бұдын сәл бұдын долар оққан ады. Жәкі таатын олық. Де, оны қолы бұра, бұл қара нәхелеген туғынан болды. Тағарарға де, бейттен-бейтті қатыр әді қараттан де, етінде тұқ сүрін ұрыл өнюрі еген ағады. Тұқ жаққа, бейі бұланы жолбып болар дияқпет, жаққын бұл бейі үйте қараға сқолау дейі үйеріне әдер комитер бар үшіталар бұд, тренердер бұл болар ба. Ел күрді қалуыр бейі дәқа класс бітер қалам Сидоро Мария Петровна ден, білім әбхағарин Елена. Елена. Елена, а вот Сидоро Мария Петровна, ол тағана қолуыр бейверін әртақпынаты Елен Борис Николаевич күрді, Фанасий Петров боқыстаға қолуыр, Яков Яковлевич қолуыр етінді күрді, үшуей тренерді бейдіні мүнендер, оны тұн осы школа коллектива, етін барын тен ақылыр ұпы бұл, оларға жылар барыды. Етінден дүйген асып бұд, олы оны барды Александр Сменовна воспитателер бұд құлығыр барытынды күрдің, шөй байдық бейдіне көрініштен бәлін олырын күрдің. Епіттері ол барыты ұлыған туға әтіп олығы дегенді бұн, оның тұн, ғамай туға дейін бұл Афанасий Петровичілдерінің құлығыр бастығы, оның күне директор бұлай, әті бұл школын тәрі біті, оның әті барытын
кыхтаах олору бэлэри көдүрүхтаах чаттары баратын буннан ийден инник таарарами улахан орулу аньята дивен ол таханан тети история барар буладжа ол онну курдук бу поколение эвиллен шүй олор чучуган келди дияк булмагыр күндү көрөчүлөр күндү иштечилер бу көрөгү курдуктун бу хакаерин хакаерин россияны бу атырды буттар бу кыры этергерлы аяк саннак кара нехеле эгер бу үйөрөнөн такай ылдан таксы буттар анан күрдаки ааган сиппет банды курдук элбек чемпиондор хылын аксын такса туралар анан же бу нехелектин элбек же жон колубур ылынат колубур ылынат анан банды курдук үлага сыяннак булакатына же барат барат түнен анан бу тустура болбот бокс болгон же буну бүгүн келен ийектере де бу бирибит бу үс чагар де биеха мастер дехачылар кийектере анан билген кылгас токтоп барат күндү көрөчүлөр күндү иштечилер де мында утуубу же кии боо кирде этергедле бу хорохоро частыра олок аяк тренинде келектере же мына анан хаамый бастыңтан бастыңдарын эре агалдалар сөөп ол курдук бу Алина Турчина Россия призёра республика чемпиону мастердыхига ону таханан Рустам Ларионов келле мына студенттерге де студенттерге мини футболго Россия үч төгүлө призёра республика чемпиону билген нехелеке спорт инструкторуна үлөдир сөөп ону таханан Алексей Неустроев мен хаңлас хоккейге Манчары деген команда тренери республика чемпиону ону таханан Константин Колесов спорт мастера бирген тусту тренеринен үлөдир де де Константинге бастыгы тылы беребит бияка бу индине атырбыт богостор келен бардылар олох кие карага көрөн бүйөрөр олох биттен бир чемпиондор же андай европада россияда чемпиондор бал же тусту тууна кепсе күнүнөн так отун Бихи, эти Александр Петицин, Александр Брызгалап, улан бары бирге үйрөнүп бет, наха чөй интернат калдыр буппут. Билигиңе тургунан 19 жылдагы хаңы школага кирбите, карага. Онуна башчы билиңе эппекке эрде билге эппеттир, условиялах, интернат, бихи месле интернат ахылына, ону таханан осколовыт барыта үрдүттен, ага, оннотон бихи сылайына бургөл элейбит спорт арас көрүңдөргө булуру тусту бар, бокса бар, эти северне многоборье, легкая атлетика, онну курдук, уну кыртыхыдытан этака бу интернат ПТР, оскола ПТР, опсанын патриотической тыыны келер аркына олак күскөлөлөлөр. Олата ары тохос бир айдакта хос интернат болор болор ититендик барар ага оннотон билинге тургунан спорт өттөрүлөн көрдөккө осколобу таболоро син семеси тийлер дактар тустууга ылан көрдөккө булырын Дальний Восток мен тон бем тусту тренеринен билем тустууну кепсе тустууну кепсе онно а так булырын Дальний Востокко 2 бу чемпионна бите офсайттон бехен бехен 6-10 огону хабабыт тусту кыргызстан оларда хала онно бас тренер бар экебит Аркадий Николаевичтын экенин билебит Все, блин, был дальнее время Аркадий Николаевич, благо, мне он бирован на деварде, он курдук алстагат жана ар курхты лиге жабыт. А то кас курхты не утагат, курхты утагат то хара не. Бихи харага сылайы традиционный багылык бириге булар, Дарья Назарова кене. Хеп, бу аспек неделя болан биппите. Еще баятык тарахнах баятык сылайы гытылар, медаль, грамота барата бар. Онна тох выпускниктер бу билистер болулар традиционно бу хүрбөт өтчү кыла эме буланы деп тарыбыт ага онну курдук онну сот этеңге барда баран жер сөөп мактал бияманда жамастар дегиге россия призёра республика чемпиону бар ага жер кийине катылып беребит Алина Турчина өтө күнүнөн
Мен 2015 жылға қараған әлігер администрация специалистінен лігімін төлбе қара егер күрақтығы боларса, мен қағандағына спортқа бәйім сығаным соғады. Онна Куприянова Екатерина Егоровна ыңыран төлбелер күрақтығы мен мастарды әмін онна тәкірі нәлігі егер сетейілім бітім не қағып. Анна Орлова Туяраеваның әкелін мастарды ғықын сөпе өттен майыға Попов Алексей Артемовичке келдер біде. Анның жарықтынамын білеген әттін республика чемпион қатабейін түн сетейілерді әқпінді. Анның қараға кәлбейт әттін аған бастан сағала әтші спортсменнер әлбәқ бітте қада. Анна болана бағалық бұд бары бұдын өйір. Қатшынан көмі оралдыр әлік администрацията жеті көрдік. Отен 2-ші жылдағы кәлем барыңын ол үнне олық жарықтамады әдетін? Ол үнне жарықтамады ағам. Осқолаға дағаны? Қанлықта спортынан жарықтамады ағам. Әті қасы астағы дәңгін? Әті үрбағы астағы бар мастарды ғытыр кәрді. Әті қас бағар сасқа спортынан жарықтың ұқытын әптен. Әтебін. Сөп, ән бәйін қолы бұрғынан да қастығырды тағанды. Сөп. Де, халғы бар бұд, бейі қаманда футболға үсті күлді ағыла сиеп призер олыр. Көрек-көрек бейін. Жарра, кене қатылы беребін. Константин Колесов. Ұрыстан бұлар еуіндар. Мен футболынан стоянның кәлімен бейді жарықтан бұтымеме. Олың менен сүйрінден жарықтан әртім. Суфуға. Суфуға берін әйтің сәйін. Сергей Павлович Кравинге жарықтым ұтым. Оны жо бастығы бұттан керен әне ұтым. Командаға кебедім бастығы командаға. Мені футбол вузы ем барды. Ол ұна бастығы бұттығы рүхес болып бұт. Онтан иккес, онтан рүхес болып бұт. Онтан ұжы пандемия көл біте. Онтан мен біте амде стадионнан. Оны күрдік Сергей Павловичке жарықтандым. Бейін әліктер қасылай футбол болар, майыға Кубок Победы. Бәк үрақты ғи болар дейді. Төл бәк егірт күтті әтшінен, ну? Аты бейі ұл ұспұт әліктерінің ұран. Бәвіт әлік бәті егір болар. Администрация біріс тұрар. Онны бұйыл республиканский проект нәсілек тенге волейболға әлік бәт бастата. Оның әліктерінен жүстеге. Ағыз сүйістен ұлақан әлікті ақ тұқтын әліктер. Олыны бастарылар. Сәті тұқты бейіға тұқ Иван Пестриковов үстініктер балырды. Кенер өрімдер Алексей Туприн. Аркадий Дмитриев, рекордсменнер. Оның үтіне күлдік. Сөп, мақтал. Халғы бар ауыд, бейіғыман нәсі. Аны қара нәхелі егер әтергерлі тұсту болықса, мастарды етері болып бақы, аны қақ кегі күтті хетейлі ақтыр, де? Бараттынан, хайдылы ақтыр, де? Манчары ден қақ кей кулуба бар, қамандата бар. Ол, де, бұл халай әтшеті бияқаран олар, Алексей Неустроев, дер кәп-кәп сәлі, қақ кей хайдыдың тұмынан? Үті күйінен, бейге өттен бастан қақ кей наға саңа көрін бол батақ, бұлыр ағуыныз-тоғуыныз-тыларға бейге байдар бұд қылғы ағынан, бұ банканнан ұлсаға чисто бары бейінікі қырағыз болын, бейін қырағыз болын, оңнан кәлілікті. Оңтың білген бұ официалына бейге спорт көрін бұғытын бастан Кирилл Николай, Кышкин Анатолий, Румянсов Уйбан команда тренер, бо ветераннары он әдірі чыттыры хоменнер команда тренер, 2-ші 16 лақын ерінгірек орыққа баран бастан өне опыт. Онтан тәріліммет олқылтан ғалан білген команда әдірсен, бо кәнеке 200 сылға болар турнирдарға республикаға қастадағаны местелігін бастан, бұйылғы ғылға кәлеммет екбор ден бұ жүкусқа корыққа болар кубағы ғыламы чемпионнан ұлыр бұд.
Он на Хасангаттан улахан бу официальный республика чемпионата болар үш күннәк әлле батурга Хасын үйін онтон үйін ол күннәрге әме керемет ойнар олару бүйін 5 астаманда апып болар манна ағыз хаманды кіттіқтақ мен ханлас манчары хаманда тауында кәлін кіттары білімнәхін жабыт қарат ұғын әтер болыққа қараттан беге хаманда 5 болын ойны бұд ветерамыт Григорьев Дмитрий Кулешов Александр Григорьев Денис, мен бәм төріппіт олым воротаға тұрыр, оныс класс Нестроев Кешеден, Орион сборына егер бар, оны мен бәм әме оңнюх жамырымын білген тренер, организатор бұғытна команда бар тенген үлігендім. Хаккей үрдәғы зрелішні, оны үрдәғы түрген үшігай оңню, әлбәқ әдір чаты ұғы оққан ада, оныттан бұ хаккей беге хақабы сіргер әме оңнюну өп, орионларға хақа хиригер оңнюну сөптемін әтәбін. Бұ аспыт неделіға майыға оскола оғыларын кірділарғар Куба главы демітікті бұд. Үрдәу шөйдіктері әнәқтік осколалар кәлін кітынылар. Онна мақтаны мәті беге спонсордар бұтығар, беге ұрыйымы байылғар старысы Николай Прокопьевичка, беге управление спорта халаячы бұтығар Захаров Константин Анатольевичка, майыу байылғар Дмитрий Иванович Тихановка, Дарьеваның Назароваға қарабыт нәйлеген байылғар, беге бұ көріңмітін, хоккей көріңін көмілігілерігер, өйілерігер, құрук спонсор болыларығар беге мақтаны бұт. Бұ хоккей көріңі білі Борысты көрім болбатақ, хүрдәғы затыратына көрім. Жарыққар болуын, барарғар, кәлергер болуын, бір кейі барба кәлбәт, сыйлы қаманды баран келенін ады. Онына әппеккәділі қаз бірде кипировка бұд, шай бұд, бұ күлюшка бұд бары тағынаға тұрар. Оның аттан бұ беге ұрыымыт, нәхілектер бұд, падешкалыр, главалар бұд, көмілігер боланнар. Хүрдәғы шөйдік сайдан инін декі бары нәбіт. Бұл көхістіміне ме, үші бәді оңылды өте. Бұл бәндік ұнқылға қығылға ғанды бабыл алғар, де? Ұнқылға, бігі қаккей тағымын хим бір тағары неғек тәк бітті. Қолыбыра бұлсаға оңын яғын болбатақ білігін ұжы континентальны хоккейні лига тоқ бар бір абылатынан полностью оңын бұд. Оның ұттан хоккейге тренердер болуын, ойнатшылар болуын, тағымы тағарын хек тәк біттелді. Аға, чүгей. Константинға аяқылы бері қалды, енеке бұландар көт, тұстуға тоқ бары, қанды күрақтар балдар? Оттан білген бұл данны үреме екі ол бұд младше үйінші Дәлінің ұстықы бұр арақ делдар. Тимағаны пәке қалбытын бұлырын Дәлінің ұстықы ол бастан местіліңдер Россия тұстығып бұд. Сөйіп соп көстені еуловске едіктен. Кенлер бұл старшы үйінші атағыстылар. Атак, енеке бұл амытығыр үттін бұл қарауы тұшқылыта историяла бәйді тұқтырдақ. Ол күрдік бігеме ұбайдарын әккеретенлер, келінлер сеті іспеттерін, Копыловтар, Холоры, Уйгуланнаға сетігенлер, әккеретігенлер тұққа тақықтырынады. Сөр, мақтал. Деді күрдік бігеме бұл хоккей болын, мини-футбол болын, мастерді болын, көмір тұсту болын. Дебардың сейілі кәпсәтілер, аны халғы доғаттар, мұны ат сүйірдіктері балылар. Остол тенеге қабылы қамызға ол тренердері, спортсмендері беге де төдіс час бұтығар ол жеттілістер. Оның қанады аратма. Күнді көрі әтшілер, күнді үсті әтшілер, бір ебет салғанан баран егер ол көрдік де қаран әйелегеттен әме, қаран әйелеген аттапы түлу Жон Нұрамия кәлділер, саңа қылдыттар, оқуды білігіндер әбін. Бейхаманына кәлділер, ат спордың фаната, Елдерхан білігін көйілаға, брокер бар сүйрік салғы қағайына, бұл жананы тегі манчары ойнуларын чемпионы Иван Никипарып, кәлін алырыр? Сөйіп, оны тағынан. Сақалы остол ойнуларығыр республика тағымнақ сүджуя, Екатайынша хүрбі бір сылтымығынан мәң қаңылас ұлығығыр Масавай спорды бастың тәриетчі Инакенти Максимов керен оларыр. Оны тағанан, оқсаның түйгі республика призиора Василий Плотников. Аға, сөп, онына күйір күреған тәриетчі Анни оңыратшы Петр Пестерков. Аға, оны та біліген кәстетейбітін сағалы бұд доғаттар. Бастығы тұлы бігі Иван Никифоровқа беребіт. Аға, Ат спорда, айдыдың тұмына. Өте күйінен күндігер әтшілер. Қаран әйелегі ат спордығар бігі ұлыс бұтығар әрі болбақа Сығылай Республика ұлыған ұрғылақ нәйелек. Ұлық бұлыр-бұлыр ғаттан Сығылғы құттақ ұлық тоқтырдық
нелек боларынан билдер, но сылгы аспордун үгүрүячилер барону ден беккеден билерлер. То мен бем туспунан аттакмая мен олоқ кыра оғар дақпеттен акка шүйрік сылгыларға айдемын ат мен сен қаян кәлін үлелен олатан. Оннатын оға айден даған онна осколы кәйінтен ат сүйрді айде бұтын бем онна бұл кәлін үлеет қамнас, үлеет болан бармайды. Бәбіт хылгыла мұтывай бұна қастағыны шүйрік сылгыларда ақпыт, белерді ақпыт, онна атырды ақпыт. Білін дәншөттені ме президент түгін бірген қиылаға, онна тәй бұл білген сүйрі әйдер, бұрокер барстен, үйбе Аллах қиылаға атырды ақпыт. Қылғысы кетейдік атак, қыратық арен әттіға қаран әйлегер ат спордығыр сығынақ, Улу жомут ыныр келбек. Олох болыр болгатын лели хиделдер республика атыр бүтчөндөр балдар. Оннотон бу Россия тантаанан Европа тиелели хидеп тренер дахпыт ким Игнатий Васильевич Анатольевич Антуга Библин бебетигер улус көлөлө хидер. Онна караттан төрөттөх Тентьев Николай Александрович Краснодарга билген даана сүйдө хидер. Анан итидик үлөттөр бит болны. Мм. Антон, бу ат сүрдүүчүлөр кырак тийилер болалар да, карага. Болом була, халай болалар. Хаскы хүрүлөр болалар, күйүмө хүрүлөр болалар. Сөп. Мактал, аны була, аны билген Оксанын итиге, көйөк кайын, же Бияха Василий Плотников, же Оксанын итиге, төс айдан турары, анын историясын кадык баларына кепсе, анын бұландар кетін, хетилер кетін. Амик кетті. Түлкі күнінен. Тон Оксанан бехе бу традиционный Оксаны яхади. Би традиционныйдан атан сагаланыр абит. Бу тибрин традиционный са Оксаны атыйтын осынын республика дүнүн хайдан эрерден этеллер. Бехе булланы бу былырыңаттан тибем оробуна хыл болла. Оксаны топтум. Анан эти бехе тренер бут Анатолий Васильевич Никифоров, бәті дүсшаға маяға тренердір. Антон, өте, бұз пұлантын бұл беғеға. Беғе бәбіт оғы хағалағы бұттен аттын. Бұлырын 23 февраля тірілтелер бұстырығар күріқті хоңын бұттыра. Оның өте көрің бұғытынан традиционы оқсаны ұттар бұттыра. Антон, алтатон оқсаны тұтан баран ұтғаққа бәбіттен. Тұнчалықтына хағалаты бұт. Оның бұл беғе бағылық бұт. Дәрі ғанына спорды осынан Өрі тұтар, үйір, қая бағар хағала ханға көмелігер. Оның бұл нәхелекке ден, екі, әр жонға оны жақтыларға ден традиционы оқсанылым бе біттірі. Оның ұттың пака ұтамбыт жарықтына жауыт, қыра көккәттін хетихилер, қыралан көрелер, бұлырын те хағалат, қоры бірген ден ұсалданыр ғытар күріқтехилері бар. Ол басты күріқті хемеде. Онтон бұл Кубок Федерации, Чорон Федерации, онна бұл бұйыл. Әме лишнега үйіз бол бұдым, онна білін бұл тұққа. Командың таңға мен үйіз болын бұрауд. Онтон индікілеғ бұл спорт. Онтон бесі дағына хайды. Бұл ұлыс бұдығар білін культуралды стафетатығар да кейрен тұрар. Көрің бұғытынан комплексіна спартакада да кейрен тұрар. Онтон мәңеға оқса все эти традиционные именно традиционные оса хайдар каскиллах. Бу хулан тэги не хабагаты. Билген атан хагалахан бу тугунан кыра агаяхап билген тохчен. Пандемия бирем этер эти оробуны ба хага фибба халага хагалапут нар азы пандемия төс бит заллар хабулу буттара. Аны тун жарыктаны массовый хок. Атак индикетин атан бу багалахтар баалар жарыктанахан атан бу хага арылып болан билин там бар боло жанны тәрене бит. Қара қас кейлі нейлеге? Тығынша 600-тен тағысты. Тығынша 600-тердің әттет әттін білер біне. Сөп, халғы барабы жа астол оңылары гар. Кейлі қайын, бұл анна жа қабылыққа қамыз қамы кәкке әтейлер балылар, ол тұмынан бей әқа, енді кенте Максима көсі. Айды, историятын немек арадып көпсі. Төке хүннен, хақылы астол оңылары бо кенди кенлер галок күскә һәдән турар, тон олтыда болырта манчарын дөргәр дигән турар. Бу аспысын гәтен 2 манчары дигәр күрәк тәй валлаһ кылыстылын дөргәр. Тон бене әлек бит, бу сакылыстылын дөргәр.
Гар ходи тигар пускали лехер он натон. Ондур спортсмендар балдар тон. Республика чемпиондара, президентдара балдар. Тон республиканская тундин дегендера кундук. Мария Григорьева, Гафия Байшева, Кенти Николаев кундук. Он натон бу Василий Хепитин кундук бу хаблук хамска хаглус толон юлара биякамия бу культура степети тигар вонна. Комплексная спортивная дамия кирантурар. Он наметан команду выход на химбикрофт и хилер балдар. Буквально в аспектной делега бихи наставник пыт, лус пыт, старший тренер лихди пыт Прокопий Костюкеневис. Андрей Берегарми лус тахнына курахтей болан аста, алтонча кейгіттілах, тюг белогуна нарастан. Он наметан бу бихи нелег команда то лус сетилахты кытынна. Он натан командна степедага ме хусмес усихигар улорды пыт. Он натан нелегка курахтей эми болар, бәдінің егер төлбелерінен. Ол неметтан төлбеттен еме жону күйен, еме біл әлбі оғыз кейлі ағын ұраға деген, мәчағына біле жон басабаға дулатыр, қайыр. Оннатан білеген десат оғылырттан еме ағалан еме күріқті хейлер болылар, онын хайдар, оннатан күттатчы даған әлбәйін ер. Оттан бұ туққа, ағылы столға осынан кім бағыр өнер кәқтақ? Оған баттан дәрттаны қанады ембер, дубой спорт көрінгер ембер дәрттаны қай Анан тоқ дөхө борстуу күндө ханылы хороктор, та борстуу дөрттөрүндө кабылык каматырдылар. Антан тоқ жанылар. Ата киренос тоқ турун анан кирен бардакана уже атын. Кеги сыхат улуйон нада, атаккар шуу булукка нада. Төбүн дөтүргүндүк тоқ дөкүн нада, бу тарбактарын эме шуу булуктур нада. Анан буну слебас тулур ай сана анда улган урулундур. Ата курак тиге барар кетер холбара Кеттер жаны хайдақ болағады, әбетер бұл ұлысы бұл нәйлек егер бұл күріқтегінен оңырады? Нәйлек егер бұл күріқтегінен болыр, оныңтын сонда мәнді дүндірме балылар, бастанды олар ұттын. Хамай білетерінгіл индивитет үркен тұттар жұмып болылар. Оныңтын бұл республиката хамай тақар кеген әттен бір ұлысы егінен ұтбор баран, онында олар білетті кем бағала ақтен. Бастықыда ғалы насилар мен республиката хамдырлар. Бұға қолан, қолыбыран неге екі бірақ күрақтығы болар, де бұл сақалы остол ойындыларға ұнды тәғі көттәрі? Неге екі егер бес төрбелі ақпыт, төрбеғаттан бұл пандемия болы әлігіне төрбеттін тәңбе бірәдік бұғырдан бәтсілі төттің кейі қаяндығын күттіқтақ, сұрық тұрттұрлары тан оның тәңбе хүббетші, хүббеттін тақан Куюр күрігін тәрияетші, аңнен ұрайтшы Пётр Пестеріков көрін олар жа, көпсі әбе? Дұра оларын, мен бұл екі тегенші оңын сылдақтан Куюр күрігін қыттауын, айбан аларауын. Антан бәйем бұл екі тегенші 19 сылға армияттың келім барымын аңнен Куюр оңыр ұтынан жарықтан мұтым. Анны мияға күскеме бұлбұттыра хәрәппіт ағам. Павел Михайлович, онна Окорока Василий Титовичтен эми Куюрга республика чемпиона бар. Онна бул биге карап мине хилегер Куюр көрөктө хетин ыпыпут намно уже весело валла. Аха, бул кара нехилегин жаалтатан катта колбахмын мен бәйем бул Куюр көрөгөн сайынрары бун бәйем Атан кахпынан эме Куюрга айбаналдары тигар эн күрэхтеге хайыбын. Тиктер исемен. Онна бир түгүмден аннивын быйыл анни оңороммын үйэхэ билүүгө күрэхтэхэн келдибит. Анна бир... Бэн оңорбуд аннивынан же? Аха, бэм оңорбуд аннивынан. Ол аннивынан түгүм аспыта таварыхым Николай Дескоске. Кене аннян... Үйс айбанға айбан алдаран Илдар хан бірігін ұлбыта. Нағы өйбіті. Оннатан Куюру әтеметі бары ұмнуман. Тоға дейтер бігеттен түнна қабыт көрінбек болдай. Нұнық болдай. Әтергелі бұл өвігелер бір өттен Онан ахан сен ол доқтыр әді. Куюрдан, Мусылдан, Аннигдан де ол оқтырын оңыстылар бұл. Онан де Наталах жылынан жартын әдір әбікі. Хылға түйе Аннигдан оңыр ағани? Сылға тан бұден әттақа жон жақастырынан әрі. Жон тан комплект қайы сәті бұн. Куюр оңыран, Анниг оңыран комплекттан беребін.
куюр бомбалане сиет катин бем баяун анюнатан эме ахсан да оровун тарсиантан да оровун чеп молодец наче он это бир тиен кел бир он демек түр тылы биги Василий Плотников кебирип та где атон демекке токтине темете тон бем нелеге мол токторун бу нелек бит 315 жылдан баргытын изистиге адалемете ондон тон биги Бехиге қарабыт нәхелегер спорт түн өскәбіт түрі дөйді дөй еқынады. Бехи нәхелек бұдеттен әлбә ұлған спасымен әтақы ұттыр анын. Білігін өсі дағаны хайдар әнекелек, бехи спортивны школы ақпыт, тоқ бар, база жарықтанырға тоқы бардығы бар. Оны түн дейте тоқтырынан да көрдіқ бүтінді. Осынан спорт күта бар дойды та енеді еқінады. Онан ендекетін өттен бейді аны әрінебет кәскілдәк, әдір жаттар, оғылор, өсөді үйінде хайдат ұруқтара. Оны өттен бейді оннық хайды кәлергер бары өлеліпі қамды өт. Сөп, мақтал күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, деп бір час ұстата бейгі хаға әрін, хамай, бір хамай, деп спортивны нәхелеген, қара нәхелеген туғынан кәрсетті бейді. Онан бұ нәхелектен қолыбыр ұлын, Чел дуровой был доктор. Он на тон английский пир бедер. Мне ванна курдук интересней. Галдитере умрах под. Английский пир где? Кэш я ходили.